First, take 要 out 把 the 这 4 几颗螺 screws 丝 at the 取下 back 来， of the machine. 就是这里有4个螺丝，取下来，然后拿出来， Remove the rear 找到 half 这 of the machine. 个电机线的， Find the motor 然 wire. 后把这里剪掉先，然后就找到电机线的这个接的哪根线，从这里剪掉，然后这里也是剪掉，不方便剪的话剪在中间好接一点，那边没漏水的，有条件的话就 Then connect the 可以 line 把这 according to 里 the 拿 original 下来， position. 手伸焊盖上去。那就 If 把 you 电 want 机 to know 插下 more about 来 our，products, 怎么 please 怎么 contact 拆的 us. 就怎么接回去就可以了。